Амыргын-на, хүндүлүг телекөрүкчүлер! «Чечен чогаалдың ак өргээзинде» деп дамчыдылгавыстың ээлчеглиг үндүрүлгезинче силер бүгүдени чалап тур бис. Частың башкы айы адакталып, ак хар сойлуп, хек-даваннар бакылаалак турар үе келген, чылыг моорлап дүшкен, ынчангаш бистиң дамчыдылгавыс база чылыг байдалга эртер боор деп идегеп турар бис. Бөгүн бистиң дамчыдылгавыста база бир солун киржикчини чалап алган бис. Ол дээрге Кара Ыдымаевна Куулар, башкы, очулдурукчу, чечен чогаалдың мөгейикчизи. Баштай Кара Ыдымаевнаның-биле чугааның эгезинде бөгүн бистиң улуг чогаалчывыс, Тываның улустуң чогаалчызы Екатерина Дүктүг-ооловна Танованың төрүттүнген хүнү деп сагындырып каалы. Бөгүн оон ыңай бүгү делегейниң театр хүнү. Мында эрткен дамчыдылгага чугаалашкан болгай бис. Бүдүн бо частың башкы айы чечен чогаал болгаш культура ажылдакчыларынга кончуг чырыткылыг ай деп. Ынчангаш бөгүн бо онзагай хүнде бис аалчывысты анаа эвес чалаан бис. Чугаавыстың дургузунда ол бүгү тодарап бээр дээрзин силерге магадылап тур бис. Экии, Кара Ыдымаевна. Экии. Кижи сураар чурттуг, адап кээр ада-иелиг дээр болгай. Силерниң чер-чуртуңар кайда ирги, ада-иеңер, ук-төөгүңер дугайында бичии чугаалаптар силер бе? Мен ам Чөөн-Хемчик кожууннуң Баян-Тала деп суурунуң чанында Чиңге-Шат деп малчын аалга төрүттүнген мен. Хөй ажы-төлдүг малчын өг-бүле, хеймер уруу бооп төрүттүнген мен. Ам ол үеде кижи аалга-ла төрүттүнүп кээр боор. Кежээ ачам малын сүрүп алгаштың чанып кээрге, мен кавайда мен. Ам ынчап бээрге, кожа аалдың өөнүң ишти Хандываа Доруг-ооловна мээң хирним кескен авам бооп турар, ийе. Ам оон соонда эртенинде ачам өөрүшкү-маңнайлыг суурже херечилел кылдырып, аъттанып алгаштың ырлап бадар турган. Ам айтырган-дыр ийин але. Урууңарның адын кым деп алыр силер дээрге, кара уруг төрүттүнүп келген, кара уруг төрүттүнүп келген деп чугаазы мындыг болган ачамның. Херечилелимде Кара уруг деп аттыг болган мен. Школага өөренир үем чедип бээрге, авам эдертип алгаштың, школага чедире бээрге, кара уруг болбас мен дээштиң, ыглааш турупкан чүве мен, бичии кижи. Кара уруг деп аттыг. Ийе, ийе, оон соонда башкым, классым башкызы харын Кара-кыс кылдыр бижип каан. Школаны Кара-кыс дооскан мен, чаңгыс классчы эжим, өөрүм Кара-кыс кылдыр мени таныыр. 10 сес харлыг апаргаштың, паспорт кылдыртып, бодум чеде бээримге, ында харын бичии аныяк оол ажылдап олурар боорга, дилеп алган мен. Кара кылдыр бижип бериңерем дээримге, бижип берген, ам ынчангаштың Кара Ыдымаевна деп ат эдилеп чоруур мен. Мындыг солун төөгү болган, ийе, мээң адым-биле. Силерниң ада-иеңер малчыннар ышкажыл. Малчыннар. Кара деп ат ам база дыка эки, чараш ат-тыр. Тываның ниити черле чогаал төөгүзүнде-даа, амыдырал-даа төөгүзүнде кончуг сураглыг Хайыраан-Боттуң кол маадыры Кара, кончуг сураглыг ыраажывыс Кара-кыс Намзатовна. Черле кара деп сөс кончуг мындыг улустуң тоолдарында эң-не шынарлыг деп билиишкинни илередирде, ол кара деп сөстү ажыглап чораан дээр болгай. Кара саар идиктиг, кара торгу тоннуг дээрге кончуг-ла мындыг шынарлыын илереткен деп, аас чогаалынга бис ынчаан илереткен бис. Дыка чараш аттыг-дыр силер, башкы. Ынчаарга ам өөредилгеңер болгаш ажылдап чоруур чериңер дугайын база таныштырыптар силер бе? Өөренип чораан черлериңер. Ам Баян-Тала суурунуң эге школазынга өөренип кирген мен. Ол чылдарда ам малчыннар ажы-төлү интернатка өзер. Ийе. Угбаларым, акыларым интернатта бис. Идик-хевин база үлеп бээр, чурттадыр, чемгерер, дыка-ла онза турган үе, ийе, ам сактыр бис ам-даа угбаларым-биле, шокар-шокар тоннарын кеткештиң, шекпендиктерин кеткештиң. Мен база интернат кижизи-дир мен. Өөренип кирер бис ам оон, авамның ачазының ажы-төлү черле өөренири эки турган. Ыдымайның ажы-төлү. Ам эге школага өөренген мен Баян-Тала суурунга, 5 класс апаарымга, авам мени Теве-Хаяда чурттап чоруур улуг акым Машпак-оол Ыдымаевичиниң бажыңынга эккеп тургузуп каан. Ол бажыңга-ла өскен мен, Теве-Хая школазынга өөренген мен. Ам менде допчу намдар кайда боор, ам школа соонда институтка өөренген мен, Кызылдың педагогика, орус дыл болгаш орус чогаал башкызы болуп, ооң соонда-ла ам бо ийи дугаар школага бо хүннерге, бо хүннерге чедир ажылдап чоруур. Чаңгыс-ла кирген школаңарда олчаан ажылдап чоруур силер. Ол база маадырлыг чорук, ол кижиниң база бир шынарын көргүзүп турар байдал болуп турар шей. Ындыг-дыр, силер ам орус дыл, чогаал башкызы болуп дооскан. Бистиң силерни бээр чалап алганывыс база анаа эвес болгай, номчукчуларга, көрүкчүлерге таныштырар болза, Екатерина Танова улуг чогаалчывыстың ады-биле холбашкан дамчыдылга болганда, силерни бис анаа эвес чалаан бис. Чүге дээрге силер Екатерина Танованың «Иениң салым-хуузу» деп тоожузун орус дылдан, ой, тыва дылдан орус дылче очулдурган бооп турар силер. Ынчап кээрге, Екатерина Танованы черле сонуургап чораан силер бе? Мен миннип кээримге-ле, өг-бүлевис номчуттунар турган. Кижи бүрүзү боду аңгы ном тудуп алган, ыыт чок, хая көрнүп алган номчуттунар мындыг өг-бүле турган бис. Оон эң улуг акым Машпак-оол Ыдымаевич ам улуг угаанныг, номчуттунар таалыңныг турган. Айда бир катап библиотекадан номнарны кара эңдере төкпештиң бедидир салыр. Бо номнарны номчуур сен, бо номнарны номчувас сен дээрге, мен ам өжегерээн номчувас дээн номнарны номчуур ындыг мен эле. Ам номчуп турган номнарывыс колдуунда-ла тыва дыл кырында бижээн номнар, ийе, авам солун номчуур турган. Улуг угбам Вера Дамаевна библиотекарь эртемниг туруп чораан, база ам библиотека ийи дугаар бажыңым турган, база үргүлчү аңаа барып, угбамга дузалажып, номчуттунуп. Екатерина Танованың дугайында чугаалаар болза, ийе, бичии тургаштың ам «Хемчиктиң ыры», «Хемчиктиң үнү», «Дошкун чылдарның чазы» дээштиң-не номчуп турган. Ам тыва классиктиг чогаалдарны хөй кезиин номчаан мен деп чугаалап шыдаар мен, ийе. Ам институтка өөрени бергештиң, харын ам эртемим аайы-биле орус болгаш даштыкы чогаалдарже кире берген-дир мен ийин але. Ам сөөлгү чылдарда тыва литератураны шоолуг номчувайн барган. Ынчаарга силер ол улуг акыңарның таалыңнап эккеп турган номнарындан тептинген ышкажыл силер. Ийе, номга сонуургал. Төөгү номчуур турган акым, ам болза Александр Македонский, Чингис-Хаан, оон соонда Романовтарның төөгүзү дээштиң. Ам бир эвес ада-ием акымны Кызылче өөредип чоргузуп, ынчаар өөредип шыдаптар турган болза, акым ам улуг угаанныг эртемден-даа болуп болур турган. Уштап-баштаан болза. Ийе. Ындыг-дыр. Силерниң ам ол таалыңнап ном эккеп турган деп дыка солун, бир дугаар дыңнап тур мен. Шынап-ла ол ном-дептерге, номчулгага сундулуг болурун ол акыңар буян чедирген-дир силерге. Оон кады угбаңар библиотекарь база болган, черле ам ном-биле бичииңерден тура таныш болган силер. Ынчаарга силер орус дыл, чогаал мергежилин дооскан. А чүге тыва дыл, чогаалче кирбээниңер ол? Черле күзелим орус дыл турган. Ийе. Эки-дир, дыка онза, бодунуң күзели-биле кирип алгаш, ам ынчаар ажылдап чоруур. База бир солун чүве, анаа көдээ черге дооскан, көдээ аалга өскен кижи ам орус дыл башкызынга өөренгеш, орус дыл башкылап чоруур дээрге ам дыка солун-дур. Ынчаарга силер очулга ажылынче канчаар кирген силер, Кара Дымаевна? Баштайгы очулгаңар кажан кылган силер черле? Ам чугаалап берейн. Школавыска Тыва школа хөгжүдер институттан башкылар келген, мөөрей чарлаан. Мен бодум күзелим-биле. Национал школа хөгжүдер институт. Ийе, национал школа хөгжүдер институттан. Бодум күзелим-биле ам мөөрейге киришкен мен. Уругларга очулга ажылы деп бөлгүмнү, ажылчын программазын тургускаштың, ол башкыларга мөөрейге киришкештиң тиилээн. Тиилээн болуп турар мен, оон соонда өөреникчилерим-биле кады кайы чогаалчыларны очулдурар бис дээштиң сүмележип, колдуунда-ла ам Пушкин, Лермонтов, Есенин, Блок школага өөренип турар шүлүктеривисти тыва дылче очулдурарын, ийе, оралажып, оралдажып, ам ынчап бээрге «Парус», «Узник», «Берёза» суглар-биле ам болза, ийе, очулдуруп турган бис. Оон ам хөй-ле аныяктар болгаштың блогер деп улустарның чогаалдарын өөреникчилерим сүмелээн болуп турар, база сүмележип турган бис, солун бистерге уругларның кичээнгейин хаара тудуп аар аргазын бодааштың, өөреникчилерим-биле сүмележип, оон ам келген башкы, ол проектиниң удуртукчузу Монгуш Виктория Валерьевна, ийе, негелделиг, ооң соонда шыңгыы, ооң соонда бодунуң эртемин дыка эки билир башкы болган. Мынча деп меңээ чугаалаан, сүмелээн: Екатерина Танованың «Иениң салым-хуузу» деп ному чүгле тыва дыл кырында бижиттинген бооп турар. Ам бир эвес силер ону орус дылче очулдуруптар болза, бүдүн делегей номчуур деп. Ийе, сүмези ындыг болган, ам ынчааштың бо бодумдан эртеми улуг болгаштың, эртемден башкы боорга, бодум бөлүүн база башкы болгаштың, чугаазын дыңнап, берген даалгазын күүсеткен кижи-дир мен эле. Ындыг-дыр, ол каш чылдар боор? Ол дээрге ам 3-4 чыл бурун, ийе, бурунгаар болган. Оон ам далажып очулдуруп турган чүүлүм болза, Надя Рушеваның 70 чылы, эрткен чылын, ийе, бакпан огой эле. Ам чогаалдың кол маадыры, бүдүн делегейге билдингир салым-чолдуг чурукчувус Надя Рушеваның авазы Наталья Дойдаловна Ажыкмаа-Рушева. Ийе. Ынчаарга силер ам дыка дүрген, шалыпкын ажылдаан шии силер. 3-4 чыл иштинде, 3-4 чыл бурунгаар ол сүмени дыңнап кааш-ла, силерни дорт-ла ону очулдур дивээн ышкажыл. Ийе. Ана сүмелээрге, силер сонуургааш, ону очулдуруп кирипкен. Ынчаарга чурукчунуң 70 хар оюнда бо чогаал очулдуртунган деп билдинмейн барган ындыг. Билдинмейн барган, билдинмейн барып чыдып калган, чүге дээрге солчу берген. Ол үеде даргалар солчуп туруп берген. Национал школа институтунуң, ийе, оон соонда Виктория Валерьевна база ажылдавайн барган, Сайлыкмаа Салчаковна ажылдап эгелээштиң, ам ол ковид үези, башкывыс база аарый берген дээштиң, бо чогаал ынчаар-ла чыдып калды ийин. Ындыг-дыр. Ынчаарга Виктория Валерьевна ам ажылдап турар болду ийин, ол институтта. Ийе, ажылдай берген, ийе. Тыва филология салбырының эргелекчизи турган. Ийе, башкы чорду. Силерниң школаңарга дийин. Ийе, бистиң школавыска. Ындыг-дыр, ийе. Ынчаарга база буянныг угланыышкынны берип каан ышкажыл ол башкывыс. Ынчап бээрге ам Виктория Валерьевнамны ам бодум башкым, мени углап-баштап турар. Ам ооң сүмези-биле база чогаалдарны очулдуруп турар. Ындыг-дыр. Ынчаарга силер ам бо ол-ла очулгаңарны улаштыр канчаар чоруттуңар, ажылды канчаар угланыышкынныг чоруптуңар? Ынчан ам билдинмейн эрте берген-дир. Ийе, билдинмейн эрте берген. Ооң соонда ам колдуунда-ла өөреникчилерим-биле ажылдап турган мен, ам бо бөлгүм болган соонда орус классик чогаалдарны тыва дылче, ооң соонда орус дылче очулдурарын база кызыдып турган бис. Ооң соонда Виктория Валерьевна черле бо чогаалды утпаан, номчаан, танышкан, бир-ле чогаалчыларга сүмелеп турган. Ийе, турган. Ынчаарга амгы үеде байдалы кандыгыл бо очулганың? Амгы үеде байдалы Виктория Валерьевнаның чугаазы-биле, ийе, ам бо аныяк чогаалчы Саяна Өндүр номчаан, база улуг үнелелди берген, ооң соонда амгы үеде Эдуард Байырович Мижит, ийе, база ам «Улуг-Хем» альманахынга парлаар дугайында чугаа чоруп турар деп бодум ынчаар билдим. Меңээ чугаазы. Ам бо очулга ажылы түңнелдиг болуп турар дийин, Мария Амын-ооловна. Өөреникчилерим бо «Сылдысчыгаш» солунда база очулгалары үнүп турар. Ооң соонда ам эрткен чылын улуг конкурска, орус дыл, тыва дыл башкыларының конкурсунга база очулга, ийе, мөөрейинге база очулга уроогу бергештиң тиилелгени алган болуп турар мен. Ам чүгле хомуданчыг чүвевис болза, ам турупкан. Бөлгүм? Ийе, бөлгүм турупкан, шак чок бооп турар, ооң соонда ам финансирование чок бооп турар дээштиң. Мындыг айтырыглар, ийе, акшаландырыышкын. Ам черле уламчылаар бис деп, ол башкым ынчап турар чорду. Уламчылаар болза, солун ажыл. Ындыг-дыр. Мен бо силерниң бо ажылыңарны Эдуард Байырович Мижиттен дыңнадым. Биске ол улустуң чогаалчызы Эдуард Мижит сүмелээш, силер-биле чугаа кылырын база сүмелээн, чүге дээрге ол очулга черле эки-дир деп турар. Эки-дир, мону ам орус дылдыг улуска чедирер, орус дылдыг чонга чедирер, ынчангаштың бисте очулга ажылы элээн кошкак байдалда чоруп турар болгай. Тыва дылдан орус дылче ылаңгыя. А орус дылдан тыва дылче ажыл мында шору чоруп турар деп болур аа. Тыва дылдан орус дылче очулдурар очулдурукчулар көңгүс санныг эвээш, ынчангаштың бо ажыл ам тыва литературада база эки эгелээшкин болуп турар. Ынчангаш ам силер бо ам бичии деп болбас бо чогаалды. Улуг, улуг, улуг хемчээлдиг тоожу-дур. Силер ам очулга үезинде кандыг бергедээшкиннерге таварыштыңар? Бергедээшкиннер турган бе черле? Бергедээшкиннер турган, турган. Чүге дээрге орус дыл башкызы болгаштың, орустап, тываланып чугаалап каапкан болгаш, чугааланыр болгаштың, черле чугаага чевен апарган мен аан, сөөлгү чылдарда эскерип турарымга, оон дыка көвей тыва сөстер уттундура бээр чорду. Ам тыва сөстү орус дылче очулдуруп аары берге чорду. Ам орус сөстү тыва дылче очулдуруптары белен аан. Тыва дылывыс черле берге ийик чоп. Ынчаар көөр чордум, ийе. Эштеримден, төрелдеримден бо сөс чүү уткалыг сөзүл дээштиң база айтыртынып аар чордум. Ам колдуунда ам словарь ажыглап турар мен, орус-тыва, тыва-орус. Ам чамдыкта интернет четкизинден база көрүлбеттер. Ийе. Ам чогаал дээрге ам шуут-ла дорт очулдуртунмас-ла. Дорт очулдуртунмас, ийе. Ийе. Аңгы-аңгы синонимнерни база шилип аар апаар, ындыг чорду. Аңаа сөс оюну чаңгыс сөс, чаңгыс сөстү тываары, ол домакка шын туруптар, чаңгыс сөстү тываары база белен эвес. Ындыг болур. Ындыг литературлуг дылга бижиири черле улуг күштү негээр дийин але. Ындыг-дыр ам, ол ана оюнчук эвес, кончуг шыңгыы ажылды кылып турар-дыр силер. Ам Екатерина Танова дээрге бистиң ам тыва литературада херээжен чогаалчылардан дыка бедик деңнелге ажылдап чораан профессионал чогаалчы болуп турар-ла ийин. Ооң ам улуг-улуг шүлүк чогаалдарының чыындылары, проза чогаалдарының чыындылары, шиилери база бар, уругларга шиилери. Ам хөй кезии парлаттынмаан-даа болза, радиога дамчыдып турган шиилери дээш, мырыңай 10 ажыг шиилерни бижээн кижи чорду. Бис ол чогаадыкчы ажыл-чорудулгазын өөренип тургаш көөрүвүске, ам бо чугаа бөгүн Екатерина Түктүг-ооловнаның чиңгине 40 хүнде чоруп турары, бо дамчыдылга бөгүн чоруп турары база бистиң ол улуг чогаалчывыска кончуг улуг хүндүткел болгаш сактыышкын болуп артып каар бооп турар ийин. Ам узун назылаан бооп турар, 90 чылга чурттаан, ам каранчыг биче сеткилдиг, таныыр мен, билир мен, ийи дугаар школага ажылдап келгенимде, өөнүң ишти Альберт Седип-оолович биске ажылдап тура чораан, музыка башкызы бооп, ол чылдарда ам өөреникчилеривис дыка ырлажыр турган, дыка ырлар билир турган. Ам оон соонда оглу Вячеслав Альбертович база биске ажылдап турду. Оон соонда бо чогаалчывыс боду база школага маңнап кээр, ындыг олут-орбас, чыдын чытпас, ындыг. Таныш турган силер. Ындыг-дыр. Ам моон ыңайгы планыңарда, сорулгаңарда бо чогаалчының, Танованың чогаалдарын улаштыр алыр мен деп бодал бар бе? Улаштыр очулга ажылы кылыр. Ам ийе, черле чогаал ажылы мындыг чорду деп эскердим. Амданын апкан соонда анаа олуртунмас. Бир-ле чүвени бижиин, бир-ле чүвени кылыйн деп, бо сагыш-сеткилиң-биле бир-ле чүве чүткүдүп турар апаар. Ындыг чорду ол, ийе, ам чак бээрге, база-ла Виктория Валерьевнаның сүмези-биле, база авторнуң дилээ-биле база бир «Эргиштелген ээремни» Лидия Ооржактың очулдуруп турар мен. Оон соонда бодумнуң анаа харын шаанда болза стол иштинче бижиир дээр ийик бе. Ийе, ынчаар кылып турар ажылдарым база бар. Ам очулга ажылын, ийе, сонуургап тур мен, черле улаштырар мен деп боданып тур мен. Ам силерге чаа-ла ындыг айтырыгны салыр деп турдум. Силер бодуңар чогаал бижип турар силер бе? Школага өөренип тургаштың шүлүктер бижип турганым, турган мен база, оон соонда институтка өөренгештиң база ам шүлүктер, калбак чогаал черле бижиирин бодавайн турган-дыр мен ийин але. Ам бо сөөлгү чылдарда улгаткаштың, бодум база черле бодумнуң өг-бүлемниң төөгүзүн өөренип көөр-дүр черле дээштиң. Ам чааштың авамның, ачамның, оон соонда угбаларымның, акымның дугайында бижип турар мен. Ындыг документалдыг. Ийе, ийе. Документалдыг кылдыр бижип турар. Барымдаалыг. Ийе, барымдаалыг. Ынчаарга ам силерниң бо бөлгүмүңерге чеже хире уруглар киржип турганыл? Ам колдуунда улуг класстар бе? Ортумак. Ортумак. 7, 8, ийе. Чогаалга ам филология эртемнерин сонуургаар, чогаалче чүткүлдүг, сонуургаар уругларны чалаар турдум. Ам бирээ, ийи-даа кижи чедип кээр, үш-даа, дөрт-даа кижи чедип кээр, дөмей-ле ажылдаар, ол улустуң сонуургалын уламчылаар. Бо үеде харын ам чогаал сонуургаар өөреникчилер харын ам база эвээш-тир але. Ынчалза-даа бар, бар, кээп турар, ийе. Ийе, харын дыл талазы-биле айтырыг ам элээн нарыыдап турар, ниитизи-биле. Силер ам орус дыл башкызынга ол айтырыг чүгээр дегбейн турар ыйнаан. А тыва дыл башкыларынга ам дыка улуг айтырыг көдүрүлген, бергедээшкиннер тургустунуп турар. Бар, бар, бар. Бис ам ийи дугаар школа дээрге тыва школа бооп турар бис. Ам кээп турар бир класс өөреникчилеривис орус дылга чугааланыр. Коридорда ийи өөреникчи ийилээ туруп алган, орустажып чугаалажыр. Ам бо биске бо байдал база дегдип турар, ийе. Ийи дугаар школа дээрге совет деп каан бо эрги үеде болза кончуг бо республиканың шылгараңгай школаларынга санаттынып турган болгай але. Шылгараңгай көдээ суурларның школаларындан уруглар кээп өөренир. Екатерина Дүктүг-ооловна база бистиң школавыстың, Наталья Дойдааловна база бистиң школавыстың. Ийе. Ам Ниитизи-биле черле тыва литератураны сонуургаар силер бе? Амгы тыва литература. Амгы тыва литератураны чогаалчылар саны көвүдеп турар деп ынчаар көөр чордум. Социал четкилерде-даа көөрге, чогаал бижип турар улустар эңдерик, шүлүк бижип турар, улуг-даа, аныяк-даа эңдерик. Оон эрткен неделяда Тыва төпке «Сорунза» деп чогаал каттыжыышкынының бичии када кире дүшкен мен. Аныяктар түрлүг-дүр, соруктуг-дур, муңгаранчыг бижип турар-дыр деп ынчаар көөр чордум. Ийе, чүткүлдүг, тыва чогаал сайзырап турар. Ам харын ам чугаалаксап каар чүвем болза, харын ам ындыг аан. Сюжет эдерип бижип турар, уран-чечен байдалы арай чевен апарып турар, ийе, оон ам шын бижилге арай аскырап турар-дыр бистиң-не, ийе. Ам чогаалчылар эңдерик-тир деп чугаалап болур мен, ийе. Ынчангаш ам оларның иштинден шылгарап үнер херек ышкажыл. Ийе. Бодун өрү тырттынар, шын бижилгезин, ниити бижиириниң культуразынга черле өөренир болза эки. Ындыг-дыр, Кара Адымаевна. Ам бо силерниң бөлүмүңерге кирип турган уругларның аразындан черле чүве бижип үнүп келген ындыг сонуургалдыг кижилер билдинип турар бе? Амдыызында ам 1 чыл, 2 чыл уламчылаан ажыл болгаштың, амдыызында харын ам очулдуртунган чогаалдар бар дээрден башка ам амдыызында уламчылап турар. Ийе, ындыг билдинмейн чыдып калды, чүге дээрге ындыг аан. 1-2 чыл болгаштың өөреникчилер доозуп, үне бээр, орнунга чаа өөреникчилер кээр дээштиң. Ийе, бир кезек бо хоралыг кончуг аарыывыс база дыка-ла шаптык болду. Ийе. Ол аарыг бистерге шаптык болду. Бо шаптык болган, ийе. Бөлгүмнүң сайзыраарынга шаптыктыг болду, ийе. Ындыг-дыр. Ам бо силерниң ам бөлгүмүңерни ам катап тургузар дээр болза, силерниң школаңар администрациязы, ында ам ол филология клазы деп класс ажылдап турар бе? Ам ол төп ажылдап турар бе? Ажылдап турар. Ам национальная гимназия болур бис. Болур бис. Күзүн, ийе, ам Виктория Валерьевна улаштыр ажылдаар бис, ол национал школа хөгжүдер институттуң башкызы ынчап турар чорду. Ындыг-дыр. Аха, ам уламчылаар бис ажылды, ийе. Ам мында бо номнуң иштинде очулга чоруп турар үеде эң-не берге эгелер бар-дыр бе? Чүге ындыг болган деп бодаар силер? Ам Екатерина Танова мынча деп бижип турар. Кижиниң салым-хуузу кандыг-даа болгулаар, аас-кежиктиг чылдар ам дүргени-биле эрте бээр. Ийе, ам ажыг-шүжүглүг чылдар шуут дыка берге, шак чылбас деп. Ам бо иениң салым-хуузу-дур, ийе, чаңгыс салым-чолдуг уруун чидирген. Ол иениң ажыг-шүжүүн очулдурары берге болду меңээ, ийе. Ам бодум кээргээр ындыг чордум. Канчап чурттаарыл ам улаштыр дээштиң. Мындыг бодалдар. Ол кезек үзүндү силерге берге болган. Берге болган. Ам аныяк үелеринде оон соонда Николай Константинович-биле танышкаштың чурттааны, Монголияга, Таджикистанга чурттааны, оон ам Надяның төрүттүнүп келгени дээштиң. Мында чогум белен, солун. Ийе, шынап-ла ындыг болгай, чогаал але. Номчуп оргаш, кижи ол солун чырык черлерин дыка эки номчуп бар чыдар. А кандыг-бир ындыг чөрүлдээлиг айтырыг эгелээрге-ле, номчукчу кижи безин ам дүвүреп эгелээр болгай. Солун черни очулдурар база дүрген боор чорду, ана эскерген. Ам очулдурукчу кижиге ол чүве ийи дакпыр аар болур. Чүге дизе ону бодунуң ишти-хөңнүнден, чүрээнден чүктеп эртпес кижи болза, ону очулдуруп шыдавас боор чүве ийин але. Чогаал сонуургап чоруур, очулга сонуургап чоруур, бо тыва литератураны орус дылче очулдурар ындыг бодалдыг кижилер көвүдезин деп бодаар-дыр силер бе? Ийе, ам чогум очулдурукчулар шуут чок база эвес, ийе, бар деп көрүп тур мен. Бо сөөлгү Экер-оол Манчын. Ийе, Экер-оол Манчын очулгазы үндү. Ам боду албан хаакчы-даа болза, салым-чолдуг, ийе, бижиир бооп турар чорду. Оон ам улуг чогаалчывыс, улусчу чогаалчывыс ам Эдуард Баирович база очулдуруп турар. Харын эвээш, эвээш, санап алып, санап болур. Принцева, Принцевтер, ийе, ол авашкылар. Ол-ла-дыр, көрүңер даан, колдуу ынчаан көзүлдүр, көскү кылдыр очулдуруп келген улустар ол болуп тур. Ам оларның санынче силер кирип турарыңарга, биске база эки болуп турар. Чүге дээрге очулга ажылын ылаңгыя тыва дылды билип орар кижи очулдурарга дыка эки боор аан. Сөс эдертип, орус дылче очулдуруп кааш, бир орус дылдыг очулдурукчуга берип каарга, дөмей ол очулдурукчуга эки ажылдаар аан. А тыва дылын билир кижи боду тыва дылдан дорт орус дылче очулдурарга дыка эки ышкажыл. Ол чүве шуут дээштиг кылдыр очулдуртуна берип болур аан. Ынчангаштың ам бисте бир ындыг очулдурукчу немежип келген дээрге, биске өөрүнчүг болуп турар. Ийе. Ынчаарга ам очулга ажылы-биле салым-чолун холбаар деп турар аныяктар бар чадавас, азы улуг-даа улус очулдура берип болур-ла болгай. Бо чогаал ажылы ындыг, ынчан-мынчан чогаал эгелей бээр деп дүрүм чок. 40-даа харлыында, 60-даа харлыында чогаалын бижип үнүп бээр улустар турар. Каш-даа харлыында очулга ажылын кыла бээр улустар турар. Бир эвес ындыг күзелдиг, бодалдыг улус бар болза, чүнү сүмелээр силер, Кара-Дым Аяна? А мен болзумза, харын бир талазында бо чогаалды очулдура келген ужурум болза, харын ам хостуг үе, бичии хостуг үе деп дээрге аан, ам чак бээрге, чаңгыс уруум база студенти, соңгаар Новосибирский хоорайның база педагогика институдунда англи, француз дылдар өөренип турар. Ынчап бээрге, бичии хостуг үе тыпты берген, ооң соонда черле башкы болгаштың номчуттунуп, бижиттинип, өөренип калган болгаштың, анаа черле олуртунмас аан. Бодуң билбейн компьютерде олуруп каан, бир-ле чүвени бижий берген, парлай берген олурар сен. Ындыг чорду. Ам чак бээрге, мен ам бо база улгады берген назынымда чогаал ажылы кыла берген болгаштың, ийе, кажан-даа орай болбас деп сүмелээр-дир мен. Сонуургал оттуп келзе, тудуп кирер-ле. Ийе, уламчылаар, ийе, ындыг чорду. Ындыг-дыр. Ынчаарга бо шагда ам бистиң уругларывыс дылдарга дыка сундулуг апарган. Көрүңер даан, силерниң урууңар англи, француз дылдарды өөренип турар. Бистиң факультедивисте, бо Тываның күрүне университединиң филология факультединде англи, немец, кыдат, моол дылдарны өөредип турар мергежилдер тыптып келген. Ам канчап билир, олар, ол өөреникчилеривистиң аразындан сонуургалдыг улус тыва дылдан дорт англи дылче, француз дылче, немец дылче азы моол, кыдат дылдарже тыва чогаалдарын очулдура бээр хүннер келир-ле боор деп мынчаан бодап болур-дур бис аа. Ийе. Кара-Дым Аяна. Уруум база чугаалап тур, харын ам база бо хоорайга өөренген болгаштың, ам садиктен үнүп келген болгаштың, база тыва дылга чугааламас. Шуут чугааламас. Ийе. База-ла ол бо чеди дугаар школаны дооскан бис база, ында боду азамча деп, Чүнү канчап тур сен, авай дээрге, очулдуруп тур мен, уруум дээримге, о, мен база очулдуруп олур мен деп ындыг аравыстан чугаа болган. Ол ам орус дылдан очулдуруп олур. Уруум орус дылдан англи дылче очулдуруп турар. Ындыг чордувус. Силер ам ынчаарга тыва чогаалды силер орус дылче очулдуруп бээриңерге, урууңар алгаш англи дылче очулдурар болза, база анаа дыка эки шей, көрүңер. Ынчап болур-дур бис. Ында сыптажып чоруй баар. Ындыг-дыр, ынчангаш ам бөгүн бистиң дамчыдылгавыска кээп киришкениңер дээш улуу-биле өөрүп четтирип тур бис, Кара Адымаевна. Бо дээрге тыва чечен чогаалда очулга ажылында база бир улуг немере, чаа ындыг очулдурукчу автор көстүп келгенинге бис өөрүп турар бис. Бо «Иениң салым-хуузу» деп тоожуну Улуг-Хем сеткүүлүнде парлап эгелей берген деп, удавас ам номчукчуларның, орус дылдыг номчукчуларның холунга чеде бээр. Ам орус дылда үнген соонда, силер ам аңгы-аңгы литературлуг, чечен чогаал мөөрейлерин интернет четкизинден көрүп тургаш, ол очулгаларыңарны аай-дедир чорудуп, мындыг ажылдарга база киржириңерни күзээр улус-тур бис. Моон-даа соңгаар силерниң бо очулдурукчу ажылыңарга чедиишкиннерни күзээр-дир бис. Хөй тыва чогаалдар очулдуртунар-ла болзун деп йөрээлди салып тур бис, Кара Адымаевна. Улуу-биле силерге база четтирдим, Мария Амын-ооловна, дамчыдылгаңарга кээп чалап, база чогаал дугайында айтырыгларны чугаалашканывыс дээштиң. Тыва чогаал сайзырап-ла турар болзун. Ындыг-ла болзун. Мооң-биле «Чечен чогаалдың ак өргээзинде» деп дамчыдылгавысты доозар-дыр бис. Байырлыг, менди-чаагай.